Bon, an dra-mañ zo istor daou vugel. Oh! Daou alioù. Daou fripoù. Unan yoa eil vloaz hag egile c'hwec'h vloaz. Daou vreur. Hag o zud doa mil c'hoari e, e talc'h anezho. Ren nemet droug, tailh traoù. Lod ar chas bremañ e staget Kastolorennoù kozh eo lost. Ar c'hicher eo. Trouc'het o lost eo ivez. Lapined an amezog ar re wenn aze gant daoulagad ruz hag an darn zo deuet d'ar gêr ha gwelet al lapined unan unan ruz, unan gwenn, unan du, unan melen, unan... Ar vugale da lakaat pentur warno. Setu O zud deuint ket a-benn dioto forzh da lakaat o c'hostezoù all foetet, lakaet ar c'horr-mor, tout lakaet sortiet an ti pa noz, d'an noz, pa den eur er-maez. E deuint ket a-benn dioto taol. Hag ec'h en taol d'ober droug, allez, digoret war ar c'horr-mor, poup ar mor e voyaji tout partout. Ar saout e vez fringal, tennet ar gloued diwar, diwar ar patur, ha boum, ar saout a voyaji ivez tout. Mat ar reg d'e goaz, ar re-mañ an daou-mañ a ranko, ranko mont en tu bennak, ar re-mañ ranko urzh warno, me an da c'houlenn digant ar beleg, ha ne eche ket gouest da lakaat an tretoù warno. Hag an bihan, te, an bihan, te, an hini washañ aze, a yelo da gentañ da welet ar beleg. Setu dec'h mintin, da yaou e oa, setu e oas ket skol da poent-se, da yaou, hag an bihan, hop, da welet ar beleg. Penaos ar beleg azez aze. An anaout a rez an Aotrou an Tad? Ni bihan a selle outañ. Ya. Anaout a rez anezhañ? An Aotrou Doue. Hañ? Lavar din. Egile 'chome mut, mut. Hag an teir gwech neuze er rustoc'h dezhañ. Non da eo lâret din anaout a rez an Aotrou Doue. Hag an hini a c'has d'ar prespital hop ha d'ar foul d'ar gêr. Kregiñ ba ba en e vreur, en ur pasal ba al leur, ha mont ba fouz an armel o-daou, ha serr an. Mes an, el lâret an bihan d'e vreur, mes an din deus graet un taol kapañ. Kollet hon eus an Aotrou Doue.